Je crois savoir que souvent, en travaillant, elle écoute de la musique. Et il y a constamment dans sa peinture un rythme très tendu et très syncopé à la fois. Eu soube esta, é uma gavotte com 5 variações, 5 ou 6 ou 7, não sei. E eu sabia toda de cor, mas já foi há tanto tempo.